Bueno, pues hoy seguimos adelante con música sabrosa, dice en la esquina del movimiento Nicolás Romero, siempre vales, gracias a la gente que nos acompaña, dice para el famoso Raúl La Voz, que ya está con nosotros en este programa, le mandamos un saludo para el famoso Raúl La Voz, que ya está con nosotros, le mandamos un saludo especial para él. Y bueno, la gente de Producciones El Gordo por el famoso Sonido Maicao, que ya está con nosotros, el famoso Producciones El Gordo y Sonido Maicao, a quien le mandamos un saludo especial por parte de la capital del sabor. Estamos apenas dando inicio en esta pues, bonita tarde aquí en la central de avances de Atizapán de Zaragoza, todo pues para toda la gente que gusta acompañarnos a bailar, a disfrutar de la buena música. Dice para Sonido Desire, que ya está con nosotros, Sonido Desire, que ya está con nosotros por parte de Sonido Vanes, le mandamos un saludo. Producciones El Tuntún para el Club Niños Macaderos, ya está con nosotros el famoso Tuntún, a quien le mandamos un saludo especial por parte de Carlitos Sánchez, Sonido Vanes. Para Sonido Poder Cabrera, para saludar al Mickey y su suegra Ivonne, toda la gente de la colonia Las Águilas que ya está con nosotros, creo que sí, les mandamos un saludo especial para ellos. O sea, especial para los Inquietos Plus, para la Polla, para saludar a Cerdita, para Cereje, claro que sí. Hoy nos acompañan que quieren el tema de Hombre Blanco. Ahorita vamos a tratar de buscar para la gente que bueno, nos gusta de la música de los bonitos de México.